volleyball. Okay, tira. Ay, Diyos ko po. Sa kamay. Sa kamay lang. Okay. Okay. Ay, Diyos ko po, Rude. Lapit mo, yung maglapit ka. Lapit. Kaya, wait lang. Okay. Okay, tira. Ay, naku po. Hindi ganyan. Okay, tira. Ayun, abot na. Pwede na. Okay. Sa kamay lang. Ay! Putya, Grace na yan. Putro kay Portugues. Ang sakit sa balikat. Okay. Yun, sa ball! Yan! Sa ball! Sa ball. Saba! Saba, saba! Okay. Yun! Kunti, saba, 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 saba. Lapit ka konti. Lapit ka konti. Okay. Yun! Yun! Ano? Ayos pa? Ay, kupal ang putragis.